Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Уус Алданнааҕы тэрилтэтэ кыһыҥҥы өрүс суола сабылларын баттаһа Кангалаастаах чох хостуур сиртэн эһиилги кыстыкка оттуллар отучча туонна уматык саппааһын таһан түмүктээтэ. Билигин бу чохторун уонна харалла сытар ньиэп оттуктарын нэһилиэктэринэн тарҕатар үлэ ыытыллар салгыы Ольга Шепелева кэпсиир. Уус Алданнааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба таһаҕастааһыҥҥа үлэлиир Саха спецтранс тэрилтэтэ бу күннэргэ нэһилиэктэргэ кэлэр кыстыкка оттуллар чох сапааһын таһа сылдьар. Бу иннинэ өрүс суола сабылларын баттаһа, Кангаластааҕы чох разреһыттан таһыллыахтаах 21 тыһыынчаттан тахса тонна чоҕу Суоттуга тиэртилэр. Итиэннэ 7 тыһыынча тонна Мындаабатааҕы накопителгэ таһыллан ылыммыт соруктара туолла. Быйылгы кыһыҥҥы перевозка чох ньиэп таһыытыгар уосайынан чох таһыытыгар сүүрбэ түөрт самосвал үлэлээтэ, ньиэп таһыытыгар сэттэ нефтевоз үлэлээтэ. Уопсай дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба оттук сезонугар бэлэмнэнэн аны кыһын таҕыстааһыҥҥа анаан суол арыллыар диэри Кангалаас разреһыттан 4,4 тыһыынча, Чэбэрэкэ хайаттан 2 тыһыынча, Харбалаахтааҕы чох разреһыттан 2 тыһыынча тонна чоҕу уонна 11 тыһыынча тонна ньиэби хаһааныахтаах. Билиҥҥи туругунан 28 тыһыынча тонна чох саппааһа таһыллыбыт буоллаҕына, эбии төһөнү тиэйэр сорук турарый? Мантан сайын уу уолунан 2 тыһыынчаттан тахса дьабарыкы чоҕо Алдан өрүс учаастактарбытыгар кэлиэҕэ. Уонна нефть уматык, котельнай уматыга кэлэн Суотту нефтебазатыгар, Бэстээх нефтебазатыгар уонна Жатай нефтебазатыгар 11 тыһыынча тонна кэлэн харыллыаҕа. Улуус үрдүнэн нэһилиэнньэни 61 хочуолунай ититиинэн хааччыйар. Мантан 11-э ньиэбинэн оттуллар. Онон бу хочуолунайдар кэлэр кыстыкка оттуктаах буолалларын хааччыйар үлэ күөстүү оргуйар. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.